Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Me 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Foktur mazé fañszon maincór kún. Ekzon zeañta, zeañta mora. Tinzon tuai nofar, arzon mora. Fañszon maincór kún. Yián special Foktur hotá bana. 2012-r baade musolmanor uore endila tonkis aigiyói de Bormat mazé musolman solafira beci tonkis ónor zoriya musolman ókkole Mog loiyóre harbar gore beci. Mogore gulam hísafe dóri ikká ikká aca zaba gore. Yáni bazar aní do, Mongdu tudda, Haillaga, Mongdu, Busidong, Rasidong, Borma agagurar mazé musolmanor uore héndila tonkis ónor baade, kide bazar aní, tarár áta aní diyóre, taráre thiañ di, héngoriyóre musolman aij foijjonto solafira gorédde. Ei toóñca ibár mazé beca beci musolman nuksan háiye de asé. Honnuwat zibá niki manúic ókkole musolman, de asé bazarolla di feça, samanolla di feça. Hín zodi aibar somot mazé noksa Mog ókkole loffa. Hóraf Mog ziín asé, iíne zetó loffa, tóile bazar gorí de de hodún decóitta Mog asé de híinor udda thiañ garaiyére. Hodún taré dhak, zalla bazar gorór taré dhak. Taré dhakilí, te ailí, toi itaré eri de, uitaré dóri baijja mari fele, haçi fele, héndilla. Beci mamala óiye de beci asé héndilla. Tóile aijja ekkán héndilla mamala, ziyán niki Foktur mazé de asé mamala iín fañssúa musolman haçi felaiyé de eçé. Mogore gas kintu di feçáiye Aingor mazé. Aing hoilé, Aing cóor yíanor mazé gas gusala ekkána beci. Tóile gas kintu di feçáiye Moge, buthó musolmanor, thiañyó musolmanor, bana Mog, gour zaduwa. Tóile tará zaiyére gas kini aibar somot mazé Foktu cóorot góli beccót buth dhufi giyói buli hoiyóre, waki buth dhufi giyói. Girósore eçé telifón maijjé. Hárir mukór mazé góli beccór mazé girósor hañsé telifón maijjé, hóde añárar buth dhufi giyói. Tóile buth dhufi giyói buli hoi telifón maijjé, ehón zara musolman fañszon gura buth ekkán loiyóre dhor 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 solai zaiyóre buth yían tuaite tuaite buth faiyé. Buth tuaite tuaite buth dhufi giyói, Mog ziíne buth dhufái diyé, ar Mog hín no more, dhufái diyé, yían ó de aiyér hotá fore. Mog hín no more, ítara telifón goijjé buth dhufi giyói. Folana zagat hárir mukór mazé. Óine ói laáre faiyé, bála. Ehón zar buth, zar thiañ, tattú de tua foribó, bái gile tar gín zaibó, aiccé buth ekkán loi ítara sair fañszon. Manúic óiye de Anaraingor. Mamala beci, mamala iín hoçiyar, Anaraingor mazé Foktu elakat mazé ekkán Anaraing buli hoiyóre ekkán zaga asé. Mog hotár mazé Anau Rek hoó yíanoré Anaraing hoó musolmane. Tóile héçe bekkín honó ek zagar manúic no, tará tuaitó giyé, tuaiyóre lofai de raitor 8 baijjé. Ehón huñt, huñtor mazé buth yían gas asé, gas yá kessú neeli giyói, laáre saáre mari kessú roiyé, kessú nái, kessú asé, za asé buththá lager. Buth hañsat mazé uzar goi, buth assá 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 thaner. Ítara buth fañsó zone buth yíanoré doromoro goríyoré guragánor mazé baindí. Baindíyoré señsai loi zargói. Hoçé, assá assá laáre zikká thaner iriya, hañsa uzu loi zargói. Loi zaite zaite 8, 9, 10 bazer de tokkónor mazé faiyé de udda korib 8 baraiyé, hé tonor mazé tará buth faiyé enkor. Tóile 10 bazer de hé tokkónor mazé no loiyóre, sele zañçi loiyóre, no loiyóre Mog ókkol aiccé. Tarár eçé, raitor 10 bazer dottót. No loi, ítara de buth loi. Tóile no loi aiccé en hoódde óile uitará but loi óile óibo né, ítara de but uán thana forer hísafe ekkán faní háiya but asé, itarár gán gura, faní háiya gán dhoóñr, yíanoré thana forer hísafe, toi itará de mozbut gorí no bañdé né, héene te dái goiyó no farer. Ar kiccú no loi zaiyó. Kiyá musolmane de hoói fare dec yían musolmanolla azad gorí diyé de, hásolot bicí hóraf. Toi zikká ikká dase moredde yían hoóiyo fare, zetónot tetónot zikká, zattú zetónot zendilla zikká mone hoó yían gorér, ikká zargóiyo. Moille hoóde bafle bafle moijjé eniriya. Toóu perecan lage nizor koum. Ehón no loi aiyére itaráre foóila suanot asé de ítare mariyére céc gorí diyé. Sel maijjé de, ekulti mari ekulti hana gorí diyé, ítare sel maijjé, buçur buçur no tuçiyére lamba doloiyére kubaiyé selo maijjé. Tóile ezzon mora, tinzon, sairzon, sairzon de asé, boro ódot mori giyói, ezzone haça háiyore, selo háiye, haçaiyó háiye. Dhabbaiyore, añsuriyore híte, baki Allar mazé hoiyat raikké, hañsa toijjai. Hañsa tuli oziyore fulicore telifon gorí diyé, foktor gáñthir mazé. Gáñthittu de asé tare loito giyé, loiyé, loi baade tuaiyore moraiyé uggúa faiyé. Tuaiyore moraiyé uggúa faiyé, zibá mori giyói. Íba óiye de Aikkafor Sakki farar. Yunus nam, Abu Siddik bafor nam. 35 bosór umor. Híbare mora faiyé de. Uggúa ziañta zibá asé, íbaye gáñthir mazé fulic roiyé, kóma telifón maijjé, ziañta uáiye, de asé telifón maijjé de eçé, mora uáiye yót faiyé de. Híba mora, 35 bosór, Yunus Abu Siddik bafor nam. Aikkafor Sakki farar. Tóile aró sairzon. Uggúar nam Muhammod Huson Abdus Salam, 20 bosór. Ar sairzon hínor bútore ezzonor nam Muhammod Huson Abdus Salam, 20 bosór. Ar uggúar nam óiye de Muhammod Subahan Anumiya, 20 bosór. Ar uggúar nam Muhammod Rofik Umor Ali, 22 bosór. Duk faiyé de íbar nam óiye de Muhammod Husen Basamiya, 37 bosór. Mane zibá no more híba. Tóile tinzon tuai no fadde hín na. 20 bosóijja ezzon, 20 bosóijja duizon, 5 bosóijja ezzon, tuai no fadde hín tinzon. 35 bosóijja uore mora faiyé, 37 bosóijja uore ziañta faiyé. Honnót en hoilé hárir mukót goli baiccót. Yót uggúa de asé, hárir mukót mazé uggúa mura asé, thuinna mura. Musolmanor fara accíl, 2012 t udda musolmanor fara, gom gorí musolmanor fara accíl. Yá íba mura íbare Pugri Thong en hoó. Mura íbare Pugri Thong en hoó, tóile Pugri Thongor fuge fosime hokkán hokkán Mogor gór accíl de age. Doriya hañsá, eriya hala hañsá. Mazottí mura okultíyo Mogor gór hokkán, ekultíyo hokkán. Tóile héçe age musolmane gór accíl. Deriyór. Toi ziyán ekkán Pugri Thongor fugottí Tomfuru fara buli hoór, híyanor mazé, Tomfuru farar mazé bekkún musolman accíl de. 2012 t mazé yar agottú lóti ek gór dui gór Mogor zalani cúni no fari, Mog fara saái de hátti Mog fara boijjé Tomfuru hoódde yíanor mazé ek gór dui gór, ek gór dui gór aite aite furai felaiyé yían. Tóile 2012 r mazé besak gorí ere manúic ín yíanttú lori zai, Kinifara, Anarain, de asé Miyorkul, ekká ekká zaiyóre góil loi diriya, manúic ín ai aiyóre fara uán tuthule eri di fela foijjé, Mogor zalani. Tóile hás gorí hoitó sailé, hoódde ki, foóila hoóilam de, zedukkún musolmanoré nuksan goijjé, bazar goittó di feçáiya, aibar cómot de anoksa Mog ókkolót dóri felaiyé. Haré, Mog zibáre di feçáiye íbare. Uitaré zalla bazar goijjós taré dhak. Taré telifón gorí dhaikké, te aiyóre bazargún, yór mazé tor bazargún ejjé, en hoi gosá diyóre bazargún loi baiccót, taré dóri baijjé mari félaiye. Yíaiyó Mog híinoré but honó duippé de no, but dufái diyé hoódde. But duippé de no, but dufái diyé de, but hana gorí diyé de. Yá ítara diyé, yá uitara diyé, but hana gorí diyé de. Hana gorí di baade manúic uneó dhaikké de maribólla. Baki buzó nizor koumolla perecani ó lage, duk ó lage. Mottalla gorí fare de. Wajá nizor átor mazé. Nize kucíc goríle basi fare, Allaye basaile. Lekin wajá nizor átor mazé. Zor kiya? Rait óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.